lamsogo haino hai Tripuri Khorango Hapang Tripuri tahukte bukhoro Tripura hasini sini titi edisio getal Hapang phaimani loge no kaisa changing khlaikha aboke tamo Bangla script by kokchap nok suijak tongmani no Roman by klai kokborok by kokchap nok suijakha au suinanibo kokno tamni bagi kichini script bo kori khoba jesuk panungtung haipano chung Banglani ongkhori monkha hanai kwbangma borok kwbangma tongthok laijakha kongno rwgui tamni bagi hinke a Bangla no chini bumung sekmakha tabukni ni bumung tam bumung bai kokborok kokbai deba Bangla bumung abde haiklaino nok kmaka huk kmaka ha kmaka aboni bagi a kokthaino sakmormani chini tipra sarok chajago jesuk kokbai phano sakmortung haiphano Bangla script norjakmani chini tipra sarok belai kheno chajago tinike bono sejawi koksana thangmaniya tipra ha kaplung khanao thanchani kok tei bebak tipra sani bagino last fight ni kok phiaba kaisa kok sungmung tongo abo ke tamo nam ase gram nai haide abo tamo chini tongkosong tongi tongnai lukurok bahai khlai Puito Chanai thanchani kokno edc Hapang phaimani loge no Bangla script by kokchap nok suijak tongmani no slaile khibikha Roman script by kokchap nok hanai phiaba TTADC Hapang rokhe Bangla kokborok phanse suiya pure Bangla by porishi manjaya busi jaya script by se suijawi samung tangi tonglaijao ADC Hapang tamni bagi official Bangla by ukok sana thanga kwbangma kokno tongo phiaba kokchap nok khe nung bopte ke salaiman apti hai khlaino TTADC ni bebak kokthaino tiprasarok salaijak manna muchungjago thanchani kokle sao last fight ni kok sao phiaba official language Bangla ni se ongkhori manyakho Bangla kok borok phanangra sidi pure Bangla ni se ongkhori si manyakho Roman kok borogo sogine le bufuru bahai khlai 2023 last fight ni kokno tiprasarok bukhabai Puito chagui agogui mannai Tripuri Khorang ni simin sungmung ADC Hapango thanchani okrangui samung tangnai rokni thani obo Tripuri Khorang ni katal kokya abo tabuk 2021 o TTADC Hapang khlai tongnai rokni kokse bahinkei Tripuri Khorang kokchap nokni mung salaya obo ADC Hapang se salayo aboni bagai aboni samung tangthaibo ADC Hapang se kalayo norok ni wansumung chini comment box o comment khlaidi Hapang ni Tripuri takhukte bukhorok norok tam wansuk u kokno rwgui teni bagai ahaino hai asung nungsiteng jotono chibaya pore hambai jotono